Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas berngi enda enggo ka seh kita PJJ i bas berngi enda, si ibabai pendetanta J. Ginting. Man kam pendeta kami, gelah ibabandu PJJ-nta i bas berngi enda, iperserahen kami. Ya, bujur. Bujur man bandu Nora, ya, si banci mendampingi aku, radu ras guna erbahan perpulungen jabu-jabunta. Tek aku maka meriah ukurta kerina, sehat-sehat kita kerina, segedang-gedang wari ibahan Tuhan. Kam gia ma sehat, Nora? Sehat, puji Tuhan, Pendeta. Haleluya. Aku pe tek maka kerina kam perpulungen lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, lako ngikuti ras ras-ras kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, ya. E maka, ras kita lebe rende, nomor piga si ban laguta, Nora, coba ibabaindu. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 372, ayat 1 kari siendeken. Ya, mari ras kita rende nomor 372 ayat si pemena. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Ras ayat 2, ya. Suraklah, o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Si peteluken. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Ertoto kita. Bujur Bapa, ikataken kami man baNdu, sebabna kami enggo pulung ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda. Janah Tuhan, ate kami ngorati KataNdu si badia. Kam dage si ngerana man kami kerina perpulungenNdu, erkelangken kemahenNdu, si enggo ersikap nehken KataNdu man kerina kami anak-anakNdu. Ngeranalah Kam, sebab Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh ku ayat 21. 1 Johanes 4 ayat 16b seh ku ayat 21. Ya, i jenda iogeken Nora man banta kerina, man bandu Nora iogekenndu. 1 Johanes 4 ayat 16b seh ku ayat 21. Seh ayat 21. Bagenda katana. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sabap kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar, ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi sebab leben ia engkelengi kita. Adi la lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perbual, sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Si barem bujur. Ya, bujur man bandu Nora i bas enggo ngogeken kata Dibata man banta kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, tema kata Dibata si jadi renungen man banta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu, e me nina sehken kekelengen. Sehken kekelengen. Jadi ngerana kerna kekelengen. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, ngerana kerna kekelengen enda la pernah lit keri-kerinna. Apai ka man banta kalak si ikataken kalak si tek man Tuhan Yesus. Erkiteken kalak si tek man Tuhan Yesus ras keleng ate enda labo banci ipesirang. Adi kita la lit i bas keleng ate, maka lit sada hal si kurang payo, si kurang pas. Lit sekalak teman, ia curhat ras nuriken keluh kesahna, maka atasen inganna erdahin ntah pe pimpinenna, ia cerewet kal. Ia pelit ras lalap atena merawa man kerina bawahenna. Ngeranana pe la mehuli, kasar. Janah nina pe bahwa pimpinenna enda e sekalak Kristen. Janah ngaku maka pimpinenna enda pe mengaku diri sebagai pelayan i bas gereja, aktif i bas gereja, aktif i bas kategorial. Tapi kok ia banci bage man kalak si ipimpinna? Kok banci ia la lit i bas keleng ate, tidak hidup di dalam kasih? Padahal adi si kueteh nina maka kerina kalak Kristen e mehuli ras nggit engkelengi kalak si deban. Endam nina teman ndai curhat arah media online. Janah kalak si curhat e labo kalak Kristen. Begiken ia curhat I bas teman si la sada kiniteken ras kita, tentu enda erbahanca ya aku lebe secara pribadi lanai beluh gedang ngerana menanggapi kai si ikataken teman enda. Bahkan aku merasa malu. Ya. Senina ras turang, kalak Kristen si la lit i bas ia kekelengen banci sikataken ia sebagai kalak Kristen si gagal. Gagal menjadi teladan si mehuli. Gagal menjadi terang nandangi kerina manusia. Engkai maka kita harus nggeluh i bas keleng ate, janah engkelengi kalak si deban? Engkai maka kita harus nehken kekelengen bagi si kataken i bas renungenta enda? Senina ras turang perpulungen Tuhan, Alkitab ngataken bahwa kita engkelengi erkiteken Tuhan Dibata enggo leben engkelengi kita. Kita engkelengi ndeharanta erkiteken Dibata enggo leben engkelengi kita. Kita engkelengi perbulangenta erkiteken Dibata enggo leben engkelengi kita. Kita engkelengi anak-anakta erkiteken Dibata enggo leben engkelengi kita. Kita engkelengi simetuanta, kita engkelengi permenta, kita engkelengi kalimbubunta, kita engkelengi anak berunta, kita engkelengi seninanta, erkiteken Dibata enggo leben nehken kekelengenNa man banta. Ras uga kita banci engkelengi Dibata? Adi kita jine nina ndai Pustaka Si Badia, la engkelengi temanta manusia. Ndai ikataken i bas ayat 20, Nora, kai nina? Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, ya, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perbual. Ya. Jelas ikataken bahwa adi ninta kita anak-anak Tuhan, Mamre, Moria, Permata, anak erlajar ngawan, ise saja pe serayan Tuhan, ninta engkelengi Tuhan Dibata, tapi labo kita nehken kekelengen man manusia, nina ndai kalak si bage e me kalak si perbual. Enda la ning kami, tapi nina Tuhan i bas Pustaka Si Badia. Bagaimana kita bisa mengasihi Allah jikalau kita tidak mengasihi sesama manusia? Bagaimana kita mampu mengasihi Allah kalau mengasihi manusia sendiri pun kita tidak mampu? Senina ras turang perpulungen Tuhan, keleng ate Dibata enda me si berngi enda ngajuk kita mulihi, memotivasi kita lako banci nehken kekelengen man kalak si deban. Jadi, engkelengi kalak si deban i bas teks renungenta enda e me perintah Tuhan si harus sipatuhi. Engkelengi Tuhan e me alu engkelengi manusia. Tentu melala cara banci si bahan lako engkelengi Tuhan ndai. Engkelengi Tuhan alu engkelengi manusia mereken sada hal si lebih asa iarapkenna man bas kita nari. Tapi kinatana, La bage si terjadi, kita rusur mindo adi banci, ya, man kita bas rumah makan, makan kita bas rumah kade-kadenta, enggo melala si pan, pas waktu nggalar, kai ninta, "Pelayan, sini, panggilkan dulu pemilik rumah makan ini." "Kenapa, Bu? Kenapa, Pak?" "Panggilkan dulu, karena pemilik rumah makan ini temanku. Pemilik rumah makan ini saudaraku." Kai dage tujunta ngerana bage? Ya, gelah banci dat diskon, dat potongan harga, adi banci free. Tapi tanpa la sisadari bahwa ia perlu modal, butuh tenaga, butuh biaya untuk menjalankan usahanya. Tapi kita seenaknya saja minta diskon atau minta potongan harga, kalau bisa free. Itu yang selalu kita cari. Itu sebenarnya labo dalam konteks nehken kekelengen. Kita nukur sada-sada barang man kalak, ninta kurangi min 500 perak ntah 1000 perak pe terakap siakap kurangna. Padahal ia sada wari ben erminaga. Sekailah akapndu 1000 atau 500, tapi e pe si palar ka guna dat potongan harga. Itu bukan pengorbanan. Alangkah baiknya adi banci ya 9000 harga barang yang kita beli, kita kasih 10.000. Sebanci-bancina ya, lo pala nari sipindo 1000. Enggo me man bandu saja, pasti meriah ukurna. Enda lang 500 pe si palar kang, timai ndekah. Adi banci rega 500 pindo ka dua, 500 nggak ada baliknya, Bu. Dua tomat lah ninta ka. Ya, kalau Nora nggak pernah begitu ya. Kalau Nora saya selalu bilang, nggak usah diminta baliknya. Ya. Itu dalam konteks nehken kekelengen. Nehken kekelengen adalah litna pengorbanen si banci sipeseh man kalak si engkelengi kita. Sebab ini adalah perintah Tuhan. Perintah Dibata man banta. Lukas 10 ayat 27 mengatakan, ya, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu, dan dengan segenap akal budimu. Dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Kata keleng ate enda merujuk ku bas sada perintah, ras enda la banci ilanggar. Ras kinatana kita usur ndalanken perbahanen keleng ate, ncidahken keleng ate alu persyaratan, syarat-syarat tertentu. I give you, you give me. Aku beri kamu, kamu juga memberi kepada saya. Change kadang-kadang. Take and give. Adi Moria ndai kin tukar-tukar bunga nina. Ya. Tukar-tukar semacam kai si berharga, si banci, ya, kita saling memberilah. Padahal enda situhuna kata keleng ate, ntehken kekelengen bukan harus dengan persyaratan tertentu. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kita nehken kekelengen man kalak si deban, mekatep silakoken adi kalak si deban e si kelengi kita enda banci menguntungkan man banta, memberi keuntungan kepada kita. Sebaliknya, bila tidak, orang itu tidak kita rasa teman, atau bahkan orang itu adalah lawan atau musuh. Kita menyepelekan dia. Ya, sebab labo ngasup ia membalas kekelengen si ban kita, maka kita tidak memberikan kasih sayang kita, kekelengenta man bana. Padahal itu adalah perintah Tuhan. Lit sada kejadin, ya, maka i bas sada ingan lit marenda sada pengusaha, ia pengusaha panglong, panglong besar. Dan di samping panglong itu ada satu keluarga yang sederhana. Dan ketika anaknya butuh kayu bakar, maka suatu waktu anaknya itu masuk ke panglong itu atau berdiri di pagar rumahnya dengan panglong itu dan mencari-cari kayu yang bisa dibakar. Ngidah si enda, sekalak pemilik panglong itu datang memarahi anak itu dan mengusirnya agar tidak masuk ke wilayah panglong itu. Padahal ia hanya untuk mencari kayu bakar, mana tahu ada sisa-sisa kayu yang tidak bisa lagi dipakai, bisa dibakar untuk memasak. Tapi dia tidak mau memberikan, atau dia marah kepada anak itu, marah besar. Sada waktu senina ras turang, waktu berlalu, ternyata sang anak menjadi orang yang sukses, orang yang hebat, pekerjaannya sungguh luar biasa. E maka reh ia ku panglong ndai, dia memperkenalkan dirinya, dia hormat kepada anak itu, karena dia tidak tahu lagi siapa anak itu. Tapi yang jelas dia datang dengan mobil yang hebat, penampilan yang hebat, yang tidak pernah disangka seperti itu. Ini mungkin adalah orang pedagang atau saudagar. Maka dia hormat, dia tunduk kepada anak itu. Lalu si anak itu memperkenalkan, "Tidakkah kau kenal saya?" "Tidak. Siapa saudara?" Lalu si anak bilang, "Sayalah orang yang pernah kamu usir. Saya adalah pemilik rumah sebelah yang pernah Bapak usir. Dan saya lihat Bapak ada label panglong dijual, rumah dijual. Saya mau membeli rumah Bapak ini." Dan tanpa berpikir panjang, dia tidak menawar lagi berapa harganya, berapa yang dikatakan pemilik panglong itu. Begitulah yang dia beli. Tidak lagi tawar-tawar. Ya, dan dia merasa sedikit malu. Dan kadang-kadang inilah yang terjadi. Kita merasa orang itu tidak ada apa-apanya. Memang mungkin bisa jadi mereka tidak ada apa-apanya sekarang, tapi waktu kan terus berjalan. Seperti cerita saya tadi, maka kita la banci sepele man kalak si deban. Nah, kan kekelengen bukan berdasarkan siapa dia, bagaimana penampilannya, bagaimana hebatnya dia. Tapi perintah Tuhan si harus silakoken, e me lako nehken kekelengen man kerina manusia. Sebab, ingatken sekelari bahwa kita engkelengi sebab leben Tuhan engkelengi kita. Senina ras turang perpulungen Tuhan, bukti i bas sada pernyataan keleng ate i bas kegeluhenta, e me keleng ate man Tuhan ras keleng ate man manusia, radu ras teman manusia. Bagin si mesera e me keleng ate man Tuhan. Adi kita banci ngerana keleng ate ku Tuhan, tapi bukti engkelengi senina dingen turang, ntah pe sesama manusia la lit, enda berarti nonsen. Tidak ada benarnya. Tapi walaupun ada pernyataan bahwa mengasihi Tuhan itu susah, tapi arah renungen enda kepeken labo susah. Engkelengi Tuhan alu engkelengi manusia. Maka adi lit siakap menek-menekta nandangi keluarganta, menek-menekta nandangi kalimbubuta, anak beruta, sembuyakta, pedarat e kerina. Berikan pengampunan kepada mereka. Hubungi mereka. Sungkun uga kabarna. Alu bage kam ras kami i jenda enggo ndalanken perentah Tuhan, e me lako nehken kekelengen. Bukti bahwa kita engkelengi Tuhan, e me adi kita engkelengi sapih-sapih kita manusia. Marilah sicidahken keleng ate senina ras turang. Adi lit kelepaken kami man bandu, adi lit kekurangen kami man bandu, kami mindo maap. Janah kami la pernah ernembeh ate man bandu. Bage pe kita man sapih-sapih kita. Lanai lit nembeh ate, tapi si lit e me kekelengen bagi Yesus leben enggo ngkelengi kita. Mari sidalanken kekelengen enda. La lit bas kita nari si la cocok, si la tepat, sebab kerina kita enggo ipersada i bas keleng ate Tuhan. Nggeluh i bas keleng ate, enda me si ngena ate Dibata, si arus sidalanken i bas perpulungenNa. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, bujur Bapa i bas persingetNdu, maka kami arus nehken kekelengen sapih-sapih kami manusia. Sebab asum kami enggo nehken kekelengen sapih-sapih manusia, kami enggo engkelengi Tuhan Dibata. Maka bereken kami pemereNdu, pemere-pemereNdu, gelah arah pemereNdu e si lit bas kami, banci cidahken kami kekelengen kami i bas geluh kami i babo doni enda. La kami erlem-lem, la lit cian ate, la lit nembeh ate, tapi si lit e me kap mbelin i bas kami, lako ndalanken keleng ate. Terpujilah Kam, Bapa. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, ya, seh paksana kita lako nehken persembahenta man Dibata. Rende kita i bas kitab ende-endenta. Ya. Nomor piga, Nora? Ermengkah Ukurku, ya. Ermengkah Ukurku. Sibuka kitab ende-endenta. Ermengkah Ukurku, nomor 471, janah siendesken kari persembahenta man Tuhan. Ya, jadi persembahan si peseh kita enda, persembahan lako nehken kekelengenta man Dibata, ipakeken lako nehken kekelengen sapih-sapih kita ngawan ni perpulungen. Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku, enda siendeken. Ukurku ras ngataken bujur, Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan. pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. E maka genduari mari ras kita ertoto, nehken persembahenta man Tuhan sekaligus ku bas pertoton syafaat ras pertoton Tuhan. Mari sipebulak ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, aloken dage persembahen kami enda Bapa, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Janah pe Tuhan, pasu-pasuNdu pemereNdu si tading i bas kami kerina, lako banci ipakeken kami guna keperlun kegeluhen kami si tep-tep wari. Janah adi lit kurangna, Kam dage si ngkuhisa, Bapa. Bagendam pertoton kami. Ertoto pe kami man baNdu, e me kap kerna pelayanen si nibahan gerejaNdu i bas paksa enda. Kerna kebaktin Minggu ras PJJ bage pe kebaktin PA kategorial, Kam dage si masu-masusa kerina, terlebih ngawan ni perpulungenndu si ngikutisa. Gelah malem atena kerina, Bapa. Bage pe ertoto kami man baNdu ngataken bujur kerna pelaksanaan kerja rani Minggu tanggal 4 Oktober si enggo lepas, enggo erdalen alu mehuli. Janah perpulungenndu kerina la erndobaan si enggo nehken kerja ranina, Tuhan si ngelipat gandaken pasu-pasuNdu man bana, dahinna, usahana, kegeluhenna, Kam si masu-masusa. Bage pe ngawan ni perpulungenndu si langa mbuat bagin, Kam si persingetisa, gelah ia pe banci mbuat bagin i bas kerja rani si enggo ibahan runggun kami. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna persembahen perpuluhen. Enggo ialoken gerejaNdu persembahen perpuluhen i bas keluarga Bapa Ninda Ginting, anak kami Ninda Ginting, pertua kami Bapa Billy Jasri Tarigan, Jenny Melita Girsang, Elia Sitepu, keluarga Bapa Rika Bangun, keluarga pertua Bapa Hari Purba, keluarga diaken Bapa Depina Sinulaki, Nande Melpi beru Tarigan, naras Bapa Rizky Ginting ras keluarga Bapa Teta Ginting. Tuhan, enggo ialoken gerejaNdu. Persembahen enda lako nehken kekelengen. Kam dage si ersemulih man kerina si enggo nehkenca, janah kami si langa mbuat bagin, Kam dage si persingetisa, bereken pasu-pasuNdu man kerina kami, gelah banci pesehken kami persembahen perpuluhen kami pe man Tuhan Dibata. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna senina dingen turang kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna man baNdu, Bapa. E me kap keluarga Bapa Pebrina Tambun, PJJ Nasaret. Sebab pasu-pasu perjabun anak kekelengen i tengah-tengah jabu enda, Nopalinda Tambun ras Hermanson Bangun enggo erdalen alu mehuli. Pasu-pasuNdu jabu si mbaru, pasu-pasuNdu kekelengen kami. Bage pe keluarga Bapa Gregorio Ginting, tah pe Lijado Ginting, PJJ Philadelphia. Erkiteken enggo tubuh sekalak anak diberu i tengah jabu. Nande ras anak lit i bas sehat-sehat, bage pe kerina anggota keluarga sehat-sehat. Pasu-pasuNdu jabu enda. Anak si enggo pelimiken pe, Tuhan si masu-masusa rikut ras nandena gelah tetap lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Bage pe keluarga Bapa Clarissa Bangun, tah pe Immanuel Bangun, PJJ Philadelphia. Erkiteken nande Clarissa, kekelengen kami Sabrina beru Sembiring, enggo lulus ujian CPNS. Bage pe keluarga lit i bas mejuah-juah, pasu-pasundu jabu enda, Bapa. Malem atena i bas pemerendu ku tengah-tengah jabu. Bage pe kekelengen kami Serele Marina Natenia Kaban, PJJ Betlehem. Kekelengen kami enda nehken pengataken bujurna man Tuhan erkiteken Serele Marina Natenia Kaban enggo masuk PTN Universitas Gadjah Mada. E maka, i bas ia ngikuti perkuliahen pe berkat pagi ku UGM i bas paksana, banci pe lit i bas mejuah-juah. Jabu kemahenndu enda pe Tuhan si masu-masusa. Bage pe keluarga Ganda Barus PJJ Galatia. Kekelengen kami enda nehken pengataken bujurna erkiteken enggo tubuh sada anak i tengah-tengah jabu keluarga Ganda Barus si tergelar Daud Elohis Barus. Nande ras anak pe lit i bas keadaan sehat, bage pe bapa i tengah-tengah jabu, bapa Daud enda, ntah pe Ganda Barus enda enggo ka lulus S2. Ganda Rona Barus, SH, MH. E maka pasu-pasundu jabu kekelengen kami enda, malem atena pe. Bage pe ertoto kami man bandu kerna rencana nehken kata apul-apul man keluarga almarhum kemahenndu pertua Nande Hiskia beru Sembiring PJJ Saron, si nibahan i bas wari Jumat 16 Oktober. Kam dage si ngiahken kerina kami piga-piga gelah banci alu protokoler kesehatan ngikuti nehken kata pengapul enda. Bage pe kekelengen kami si erulang tahun seh i bas paksa enda. Sada persada ia, kam dage si masu-masusa, gelah banci tambah umurna pe, tambahlah bandu hikmat, kepentaren pe man bana. Bagenda me Bapa, desken kami pertoton kami man bandu, ntisik nari idungi kami perpulungen jabu-jabu kami enda, Kam Tuhan dage si engkawali ras nemani kami segedang-gedang geluh kami. Janah pe medak pagi kami alu daging bugis, lako nehken kekelengen kami man kalak si deban i bas kami nehken keleng ate kami man Tuhan. Bagenda me pertoton kami, sempurnakenndu Bapa, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya. Mejuah-juah man banta kerina, i bas kita enggo ngikuti perpulungen jabu-jabu. Bage Nora? Ya, maka sikataken man perpulungenta, selamat malam ras mejuah-juah. Sada, dua, telu. Selamat malam, mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina. Man banta kerina. Salom. Bujur.